Tiprasarungni manthai rinani nei Home Minister Bharat Hakotoni Kosi Uithamani thangnai salo जों jotono saimano abo khnani bisingono saklaijaknai eba khnani salono saklaijaknai lamsago haino haina ro joto naitung nai rokno tam hinke antini bo kokno tei sam naitung rok to thumbnail nugino saiman kana hinke je thangnai salo je hapang khalai tani o phatar hani phaimanjak phainai Bharat Hakotorni Home Minister Amit Shah je Tripura hani je choba khlai tongnai dofani bagai bubagra bai je malai kok salaimani eba kok rilaimani abono nok jotono slai slai ke nukna hinke asak sal gedek ma chorani bisingo jotono nasinglai tonglaikha tamni bagai takphano je information drohoriako eba kok duk eba kok tuma tamni bagai kaham takphano sahoriako abo kabangko borno nasinglajak haidaba nang ang abo jotono nasinglajak je Tripurani condition eba Tripurani je boyer hamya sibi thangnai salogo जों nugui dongo abo hai sibi dongmani bisingo tabo boyer kaham sipnani jora phai dongo aboni bagai tamo tamo saklaijakno abo जों mungsapono saimania tamni bagai ke sobo sopkayako akogrok ke जों thangnai salo bubagrani pestine जों nukha tamni hemke je kok salai marok kaham de tong omo hairok je salai marok जों abo jotono nukha hemke je kok rimani bisingti Amit Shah Home Minister je Bharat Hakotorni kok rikha je khanani salo khanani tangsal eba sombar o jorogono khanani je manthai soptai je constitution solution ni je manthai tamo tamo rinani bubagrana abo khanani bisino saklaijaknai clear khlaiye ke nang ang jotora nasingri tonglai akok rokno khananani bagai please nang comment khlainen tapokte tamni ke belake jora kaham phai sokbaijak Tiprasarungni bagai ke khanani jorani bisingo sade saklaijakno sade saklaijak ya abo to sawi manyako abo jora se kok sanai hedba ke nang ang abo jotono nasinglajak bubagra to nini ani bagai jotono bagai kaham nai tongmani ba aboni bagai je constitution solution right je mani paikha hanke je ADC area o samungklaijani bagai to belake kaham kognai je ADC area o to nugo gobangma jagano ruknok rok nugo haifon teacher krei bagai belake rok srungnai rok problem ngi tomorok nugo hedbana ke abo rokno tui no bubagra je wansugui samungklaimani belake bwskango manani bagai tabuk belake samung kaham nukjagai tongo ke nini ani bagai abo jotoni bagana safety belake kaham ko ke gobang ko sebok khlainani bagai manya hapangni sebok manya ngi tongo rong srungai tongnai rok kuchuk beram bok gobang ma no tongo tamni ke BA MA paijak gobang ko borok no chini Tiprasarok tongo haibano borok ni bagai ungsa hapangni sebok manya ke borok ni bisingti bo part time rok job rok khlaichanan bagai belake kaham ko no ngai ADC area ni bising to belake kaham ko ngai aboni bagai naro mungsa wana thaikare karani salni bisingona je constitution solution je rina ni kosi mani je Home Minister Bharat Hakotorni abo khanani bisingona saklaijaknai ke joton bagai koktoma kaham engkai khanani bagai seng khanani bagai joton tiar tonglai de engkai tini bagai video musukna haina haina rok jora kaham man kaham ke ang norok bai malai finai